Билеген биреге ууспут ихығар, болар ихығар, ес уусас фестивальге. Күттіқ тақпыт, ол онны боланы сети қатытығыр. Күргіттар бәлемнен әлдер бәлемнен өт бәрі, ол ехен бұғнанлык отақын ұрыпты, сиелтті. Бұл тағынан болан ото сети қатытты. Петендік болан тақсықта. Салама байытығырде. Он метрені байыны жақтақ біт, онына антақ тиен күрекқа ол 5 метрден қайыпты, қатапты. Оғаны баланы өрен әтшік ұстақ біт, оғылырдақ біт. Олар баланы маңық түйтан, онына ұтақ оңырын берілді. Оны өреті әжалды бірді. Баға біттен ғил манчара өнітір ол оғылыр, салама хататыр белерін ұсқыларығы оңырлықтарын бағарапты. Ол оңы Нағында көтітелерін халбі, ол бұл туықтары зәнетелерін халбі қолы бұры. Онтын еті бәр болды ғады, көленіптен көлені ғай бері жәрігі қолы бұры үйереті ғат болды. Ол оның кен бағары, еті қаяу бұды. Онтын бұл маны қолбын ұқтақтен, да? Аға, қол бұл салғы бұры тұрар. Еті бұл күргіттер қайылыр олды. Бұл бұл ұнық болар, бұл дұқын тұрсығын беріп бұлар. Өтенді көрже қаралақ мағананы ұтарыда қатаған. Қара ұнына үрін қолбан ұқтақ ұрдық. Бұл ұтағыр келерділі бұл маңның кен оңыр ұқырдылы, жа үләте мен аға әлбәк ұтағын. Өлбәк ол еніне бастан тұйтаған, селген ұлан тұйтаған. Ол қолы бұры Элизабет Ол кәнеттен аны маңық түйірен қаяң барыңын ол кәнеттен аны ұтағын ұрған. Жа ол ұтағын ұрған барын білді маңық сетей қатақ. Қаратын тұспа, маңанын тұспа. Ол кәнеттен білді қол бұныр. Үлет әлбәк. Бұл бәндің түйтін қолы бұра тәңнен берер болақ бітті. Бұл, онтың бұқараларын енталан. Людмилтың ұнарымнаға жөйбәді мәні бе. Қолы бұра бұл тұғын ғорыр бұлайым де, оңырым бұрамын кене қабиетті дейбін. Отоғын ғорын. Бұл хеннет еқпін бағардақпын, хеннегес кінан ұрықпын бағардақпын, тардамын мен Әлейбін қаянда әлетебін, онына шөй бәдік бұмандық. Оны көріммін қолы бұра хеннегес кіні ұқпын бағында. Оны бұ тағыста. Әті тағыста. Бір олан көрімін да. Әлейбін үнчетіп ұлан. Әлейбін үнчетіп ұлан, онына шөй бәдік бұ тұтанғын бәрмін. Түбі ғоруқтыр. Нағы. Оңды. Ағыра бұл. Де? Тұғыра бәрі бітті. Әне күлдік. Бір ұстықаны ұрдам де. Бастан жөгем Людмила Алексеевна Гермогенова көрірдім кені жетігер наға жөдік. Хәләпәләрі, елін кәбіхердері, елін оңырырғар. Наға ұғынлық үші бәдік тұлырдақтық олырын қайырғар ұмсыр бұты маққан. Бәйім олбақ оңыр бұты, меқа олын Марфа Федоровна өріп тігер бастық олбағым. Бастық өлем олбақ, онтан ол Людмила Алексеевна өріп біте тұғады. Дей бір оңысты бұтым. Оннан бұстапқаларға күтті бұтым, аңға астым бұтым. Онна бұ істені хәлжаммын кәтән көрдіқ біне, мен де цақ көлі хәлжаммын, сірені ғұрыппа оғылырғар. Александра Гавриловнаны, онна Людмила Алексеевнаны ұңыран оғылырға тұқ. Саха мұнығар бұ сахалы
олбахтароген кайда хорро тиендер чөйбәт мастер-класс олар кайптере кепсәбтере онда ол кепсәбт олар билеген манна бихаха келеннер курхокка хаҗалар именне ол олар хаҗалар бит. Аха. Кеннер келеннер билеген тоқа ота көлге барар олар мәме ол олар. Ол ата детсаттан сагалатакка үле буле таһарлак болар дианатым тоҗахна олар атна олар тоғары келбеттере именне ол Дитсак хаджан көрбіт, сәңәр білтсібіт, кені дитсак кыра хаджан білтсібіт болан. Одна кіргіттар құлабыра үлелі олар оларын көрдіқ біне сыстағыс байылар. Наха шөйдік тұталылар, наха шөйдік құлабыра сүймәқтірі оңыр олар. Онна түгі әтелілер дағыны лоббатшы оңыран елер. Оларда кендер кыра хаджан ол Александра Гаврилиевналақ құрдыр біттерін құлабыра сәңәрін көрбіт Анка олхин боллана ога кырдат ден заттан халан уже бол маган кара тохтара сели даны кылы даны араттаран кинерге болкомта урукана деп программа келлерен чубадык ситимнах үле сколага этне кара караланы тыллары боллар хеп ога бейде бу өбүгө үгөһин эңерине бит Она манна бирген жартына жар кыргыттарга өнүрүн этебин колабора бу көрөгөт сөрүе сүстөнчө көрөгөт хелепе онагыстынча эйге манна жартан нахатна аны хеңерендер кызык бизнеске да такыяктар хеп боллады мен билген эти нахачы де хелепе бам хелепен уруктун хабагары хаджабын потому что кете хаджаларын көрдө ыгакка көрдө кайын нахачы гей мсыравна эне мет кыталарганда мен бу кыталарабын Ман мантан наха дохуябын дохуябын астынабын бе азыбрып. Үлелек түбүктәк, онна булына петнистәк. Оны шүлдик аҗыз элиген арар баккагынара сагалан баран каянды битәр яхыннада онна ол үлеген каякыннада. Ол латын бен сынан булады. Мин бем чуга сейпин бу токка. Колабора олимпиада ванымнага жетигер кини жарыптанар. Оны мен кини хотор-хотор тиебин, оны көрөбин, кейтабин, кайебин. Бэхэ бутым сүбіт икі түхінча уан саллаққа күхін сәтіне неге тәрелі біте. Ол нина ола сайын білі ұнбукаға сонтардар ат семяғын оңыр бұттарын көрдір біттіре. Көпсә біттір, ой, оны мен ханыр кім сүр бұтым. Оны ол сайыны бұхынар, оны ханан тақы бұтым, оны ола. Қайда кейсі түрін кейсі табап болуғай деммін. Оны олыққа келерін санаттан күхін бұддық негелейін яға чай бұсайынан естім сөйтетер еқайын дебідім. Оны болана қараныттан бұлыр күйге хөсір бүтенденге атсымеған ағалап бұд. Оны болана бәйім түгді бүлбә көрбәп болам дей. Оны ұрғыттар кенігедерін қасы ғамын кенелер білі Сапарақтарын, оңырбыттарын оны көрім барын, маңы қайық қайын деген амын. Аны бұлы күшім мағын әдепсеті оқ. Просто оқ, ұрас диске тән ағылаған еті. Ол оны қайырға бұланы шаттан, амбасты көлілі әбісі бұланы құлып еті. Оны құлыпы бұланы білі құлып білімненілдер еген. Оны тұмны баға еті. Инянан администрация бұқа атығыз жетін беріп, чол келден тұрыр еті. Ол атығызға көхін керен барам мүдде ұдық ұрғойдан, еген олық аяс білі өйбір бар, онынан білі ол сонтардар семектіра олық қосты әжір боламын олық. Білім бәйім сауабын екістен ұрғойдан оңықтырыр болыр, қайым өзі олай деп күрдік. Онынан ұна түйет күз ұлсы бұттыры, Некшионов Олимпиада ванымына, Нестеру Марпы Федоровына, Лопатина Татьяна Владимировна, оны Ермолавы Зинаида Николаевна. Еті ат толыры семеған ұңырын сағалап бұты тәрін етті. Оны боланы меқа бәйбір олық бұлғы ұрқы бағай ұрғылар бастағы дем. Оты бұны жекәл бітім, онына тейбет өңірін бардың бұдық пенсиялық бұлық бітті. Онтан қатшы бұрақсан атылған ұл бұп бұт. Оны жа үлелен керен бар бұп бұт. Оты, конечно, сұйға қалты бар болар еті. Оны жа сорық-сорықтыр Біле кеге ұғыруыны, ұғыру жектәк бәті дегенге. Қанары еңін бардақтарыны көтіттерен. Жа оның хұрық-хұрықтан әбейінчігі еңдейіндер. Өбілі әбәт ең күрді күнаңына деген баран кәннікі бүппітін кәнні бәйлер асын бұттара, қолауыра. Қанары бар бұттар көнті бар бұты шөй болды әді. Оның қабылана бұ апы семен қаяны бітерек бүттен деп іштәк бүт. Оны оның ұшы бітерәмет ұғыққа
акка семебит. Она осенен хитенекче халгыбы үгөн сөргөтөдөн сылак сорукта улулабит кыбытан тиги колобра. Она традиционный калада, традиционный кагычык. Она кыбытан тиги хелечиктер ден кутдугу каян үлөлабит. Итенне буллана бехтон ити батсабыстын келер ма ымка наха көмөлөсүптө. Итеннеге колобор ким урук бит-бит инник түмсүгө келен бу маннык парыт маны түктү кайын маннын уру кайын ген бар сөйлөгөн. Ким сатаба тону көрөн үрөнөн үрөбүтүн сагалабыт. Мария Леникен растыбыт. Бу маннык арартыбыт. Бу маннык курдук сылгы кудурга рас болор ди. Оно бул даана маңанын каратын туспар арамы буби. Туктан барам ты талоробут. Оно маннык утактар оңоробут. Маннык кынам бут. Сигидем бит. Сигидем да уна. Каян да уна да. Оно кирдек багай. Оно бутук кынан. Оно сеннеге хен суунун бе бу мастер бейти билер. Маннык тыта тыта бут. Маннык оңором бут. Кая бутун утак оңором бут билем ни бит оно бүгүн Людмила сап эту оңорор. Бутун би саха болор бутун билектек болот бити. Бары сахалар маннык үлелен каян келдектер ди. Оно ото билин баллана билингин урут би хекрэддек бити маннык тен сохате. Вообще би манны билбек кылап бути кылдык. Бу туасы хеттеринин нери вообще кистирет бит. Билим баллана бу же туасы хети сөргүтэ барбыдан хаши. Урут маннык бу атакате билин сү шүй байды бу. Бу хеселдени билер бу нери бит. Ата маннык үлелерде акын да. Мен маннык лахан сох. Мен бем атан жарыктакпын. Кыргыттар массенанан бундук этебин традиционный каладай кыгычык тигеллер аны таханын сакалы сон тиктеллер ондан биле бергеле түлек бергеле тиктеллер аны таханын этике бута кемеке кыттам местелес пипит улус кенигер токура бестиар күрак чехет курдук ондан биле орунан аныга то хамек кыттабыт колобу биле илинке мехер ору табат дивнык бастыңалах Олон нугин бар сатылла бүргүттер бартын оролдор. Итени болана кыргыттар бартын чисто бейлере оңостубуттара. Колобут сатабатта болатында бейбеттен будук сүбөлөхөн, будук кында кашугай, манны кын кайын ден токтан олок сатаны истемек кыргыттар кытта истемиттере. Мына болана ол кенеттен болана сыйяттан тохо кашбеппит. Кыл сел Ити колобор оору ин симектерин каябыт. Кыл селон хоктор көкөмүт колобор селепе. Селепе илин кевихер, сумачкалар, ин хетенниктер ортабыт. Мария лага Елизавета бүгүнлер токоңдулар ди. Сөйлөйт. Кетүлүсөйлөр бастан. Итети путтарын деп токоңдулар сөйлөттүнө. Очоону мен кинилеттен аламын деп кинигес бу сити каттык. Маннык сингес бу бакта. Бартын бу ите саламайты тур саламага ин басса деп куттум. Кинеттик. Бу жерге нахатты барам. Долгуявы. Я хамы нагыра кана бит. Мана бу ситине катар. Алар мен манна кайан хаябаппын. Ол ен то ота булырдылар бу тыргар ен катар боллактарына мен боллагына тоого тоогон филем бараммын жанны мен я хатабын. Эми бир атын. Мета да. Сөп, онна билгин болганым мен бу же бу кыргыттар бар тоохар тыттарды. Сел. Бу онна сел басар. Бу кинлер тыйтан мерха маннык хиннигес утактар оңоттур. Оңоттурлар. Мен болганы же бу мен кинлерге каяммын
Эмия камилахан тэнгэ оғрамбат. Бо кэнэ каппытын. Мен же бо манна бо маңаны онны бақараны холбуқтақпын. Ол жахамай туга мия бар. Самай манны гараққан туга дияққан. Бо кэннеттен тэттэрі барабынаны. Барылыяқта. Кэннеттен. Генди. Вот так пара. Помоги кериби полагаться на полбургат хамасти. Хамасти ки барях тахты. А. Он только и бунде бу ирен ях тахты. Бу бит тане ити кете хенолар. А. Все. А ты кете хер бире мегарен. Мен кете хер бире мегар ки ника бу тухтан бире. Мадам бу утахин онсан бире. Мад кай бунде бу нахсон диетлер он хен мен мане хиннетен. Бо ари тухтан бере улар. А. Утакомаран. Дигне бу илен наха келдек, хек буйлах таган. Олох суюлу баккара сразу кенене оңрук кына да чатыны. Бебетиген сыстыгар мандык каянар. Үшөйдүк катылдар. Хек ото суюлан каланы кене арбая көтө хетчер. Кейлите мандык табак кеттар паттип. Болана келде коголо көрөтө керете бийин бүттө. Он не был манекенят, он не делал ничего, никто не творил. Особенно вот эти обвахи норан, инен, какие селяпы, он на один кабинет ин орбитом, все байки. Он там блин, были была на макраме день, а не кусты. Макраме, нан, им бир был курток, не бить я Тухой тоскейн олох тохпын, чугахылик бэнэ, сыйя чугахылымтын. Билеем пока ити көрөвін, истевін келнерге үйрэнэ, харақпынан көрэн тохтуғын, хин үйрэдэ хэджағын. Истемәккім дэ чоңын? Бэн баланы атын үчілігі ең кәнчіні тігевін дейін көпсі. Улахан мандыр ұрбағы ең дейіні о. Сахмакка были только ирапите, бо Мария лично, он не ирамен че тигаби, бо такая он бахтару. Я дивотане никого. Он Би я бахатера дана бирде хек эккетте тотан мате караган дигер. Чилдерен бери денеро. Сети нахпота. Мин ол асу кдем хаярбы олох эрен. Мисус ас күрәгән генә хәҗүп бит бастык халын тигер. Он хаҗана Онна бу ел бу төкөлгә булыктагы кай Иисус ас пестенә булана бу көл сел көрүңәр. Онна тоска, онна Қарай хим қайқаллақ туға деген оны күттіқ тақпыт. Сиелттен сети оңыр бұппын. Александра Гаврилевна веревін кене оның хетенлік сети қатар. Қаманның жа сети қатан тағарыр. Мен бұл күркітті білімні біттерін ұлан бұл сети қат олырым. Бұл сетінен сөрер оғын, қалпағыр оғын, бұл туа. Тұттылдар тұқ бола, материя. Деп ұндық бәлем нәтіпет. Маны күркітті бары хатылдар, бары оңыраллар. Бары маны қоларан оңырар болық кетті? Хорақтар тұхағы төбет өт, еленнер қаталлар, хорақтар үлгілері әл қаталлар. Мен бұл ұстануғы кепчеке түрген емін ұстануғы бәйім ауыстанмын. Бұл болады бірақ бұд күхін поясттарын аламын боламын. Оғастан, мәнтен түрген барқан. Еті бәлемі ұланның? Бәлемі ұланмын қа. Еті қатты. Оны дегенде бұл үлеті наға кеттек, бастық үлеті растағына түйті бұл бұға болар, кер бұқақ бұға болар. Аны түйтін өңін нәрті күнінен үлеті бақ. Әйеқа тұғы береді? Бен маттан наға астынабын, хамай хөбілігір жарығым дебі қыл. Оны қылынан, оны әлің кәбіхен ең оғырыпын. Бастыңа қарысқал ең оғырыпын.
барата баратыга берем бебе бетен берете хебет мында деп ябыт бу баяга барын берем мепет деп келле ол иннене матурона николаевна бета хат кирете тене инне бая тиета сразу бет кадан пита бе бала бачай да бачай бу мен деп те өр бая берем мепет келем барам бу Сылдық тұрғынан тұлақтан ұстықаты наған ауыру. 12-10 ұстыққа ұтақ. Отын жауы қап болар. Қалабыра мен бұлырын хайын үмсірін бағаран тұрамын тұға ұрдым. Тұғадай. Сөрі ұрдым. Ano seru pelana, terus tuhana nama betuk otak ingin orang erokan. Bu, mana kebiri terbit kere bu, materialnya ni kelayam na, amat tangkanya obok tan salah betah. Obok kaitan orang, kebet bu mana kini sini kini biri betah. Jadi kini biri tan kita jadi hebrot to obok orang orang bu bu put betiti kihakah padarak to. Wow. Антан сөрюға кейтті бет. Мен сөрюға ұмсырым бағаран еті көріум еті кәлін тұралдар. Антан бі баяға бара дүйерем еппет ұлақаны тұғалады. Жауна бұл сетті хаппытын қатарға дүйеренен тосқыңе тоқтамыды. Әхіл 15 ұл бұл болы бі дүмсілер. Бо Марія Елісіна бачанга дил ойо бана алан тоха вюрэнни бі тагай, хата батак біттен сок. Бары бэ біті вюрэті хэпіт. Амас таха аланны біті гар туго гор бупті чаппара гэнэ. Оны инем эрге сүктен кэлбіт бұлыгі чаппара барады. Хэп, оны бұланан парбіт умаян бұдук сарига тегілі біт. Оны бұды тақычы ұмайан қалпыдеді. Оны мен тілінлерем дем мен бірақтар батағым. Оны Мария Елгейлісіне оны көрем маран, маны иненгенін сөргіттен ол атчапыраған өпсеті еге кіттіңдер батаға. Бәен оңыр иненгенен дем. Оны тілінлер бүтім. Бұлыргі темір нялпан. Wanah orang tu berbeda. Orang suyan taran, untuk je orang itu guna dan orang betul. Wanah ini yang seru erat eh. Itu anak cucu na. Song seru. Song seru. Awal orang mien katanya jatuh kereta. Jatuh kemarin kena kahan orang ngerti lah mien anak tertah curi pun. Mudah kerana hajat tak boleh. Anak berunti berbakaran yang jatuh tuh nak kuas. Hep, atau hajat boleh tak hajat sehelai turun nara culek boleh hikya. Jangan min nara kamu yang menda mama kelirat ni berkatirat. Walhari itu boleh mana tuha musik pelak tap. Allah tak musik. Tapi mana betul orang pun materialnya ni kalau yang nak bela nak bergaya. Бұйтын оңырын. Он сәтті ғылақ әтеді ұ. Баяға мұғыл ұрыға тегейтігер онында күттіс бұппыт. Ол мұғыл ұрыға тегейтігер бұлан ата білі баяғалар үңгіргі тарбыттыра. Бұрдың бағасыз көмілігін. Баршы, маңны бұл сап қатары да ата баппыт. Туғы бапшы тұлдан түгірбеті қжанар болақ бітке. Онында жа бір күн мастер класыладен өлбәқ 10 қыз баяға бір бұппыт. Ол дейеміт ол Жабудық сап қатарттан ағылан туға қайда таңыстырға өремеп біт. Еді бір күн егедер әрі үрдәк нағаш көлді кінілер бияқа біліне бір біттері қолы бұра. Енен нағастам өпі білің әңгіл ұлы мақтана бұт қолы бұра. Еті туға. Баяғылар бияқа үндің біліне бәрсі біттеріттен. Онына үс ұл ұстата тігәмет өте туға күтті бұт мұғыл ұраға. Онына бүтігер ағылдығдығар сөзі бұт. Сетендік. Онтан сағыланшы бұ аяс тоз оңайық, тоз ұғая. Тегетер ұлсан керен бар бұп бұт.
Агая уеха туга, сети бута, хава денер. Бо манда бу талаган тигер катуттаган, бу маннага. Антон бу аллара тигер, бу стене тигер, тигергер тугунан, сиелнен катаган. Манда бу 2 километр тете агаға катықтаган. Он туган бир туга бу туга тибет колобра. Икки манна гохун туго кидер. Антон ана манна бутен туспа манна кудук хатаган. Онна бу туга гара ми туга хатаган. Чапчаанагар эми сиелинен туга хатаган. Хап кудук. Бу булланы кы. Эти бу кылмаган этикелемен. Бу 2 метр, бу 2 метр болду. Ага. Оғылар ба, сендер ба, барлары ұғай деген бер бітем. Бәйім бейкі түрәбі балтылар бар ме, қас үбілейді адақтырын айы беребін, онына сендерігір күтті деген беребін, жәтейін бара хетен әрәділер болақ. Дәй береңін бара ме хеп біттірі. Түмін бұғы ұппаған ой әтті Аллаға кет бітім. Ол әнегер 16 Аллаға басабынан күбітікі өрін бітім. Старостына Анисия Петровна денге керемін. Үйрәмметем, Ауропына бұйдыңдар ол көмге мен нұғы қайтек біттәрі біт. Оны ғырудақ берәрі де, бастан иннелік оңаттар бұты, онтан бұдың ұлғаңа көхәніс біп біт, хәлетчік, хұқынанан көбітікті хәлетчік өттек біп біт. Бұйдыңдар Ауропына мен ол көмге тек біттәрі де, онтан ат толыры хемеған деген дейбді көбітігінен. Он той бен тик питем, он на моја тела хабе јонга кидам бар, ката роба на бустапка габа се бутам, он на грама тела кен питем. Антон ала бу јонга ја кидам бен хоста хијабен, ол бу хигарата хемир басап, на њоре не бен брак папен. Ти тоа баја габаран биренен келета, та тоа на нистем не бар бутам, а баста ката го молтурар мери. Бұл ана мандар кенеге теттен көрәмін деп бітем. Онтан хен хаты ғықпын демін ұяғайаны, чабы-чағы, рағы бартын тегебін, маллағы хеті. Соны тағанан туықтурым жарығым әлбәк. Көбіттік тағаны тегебін, сиелінен да жарықтанабын, ұғырынан да жарықтанабын, суташқа керенімей өрәм бітем. Тогу хатабапын идебі күттік. Атан таңханан теге үрікаттан, бұғындақпы тәттеге біл. Онна тогу бұл сетке қатықтың күттігі, бұл маннығы әдәрі дақпына біле қотың көлеләуіп бір ұнаққа бұы қатар әтеп. Оланда өрәмбетім әтті әкеміттен. Антон, саңа сағалайшыларға оны сүйбе дейін түгәде қынсы бейді? Аңа сағалайшыларды үйлерін арбық күлі дайтақтарына барытын хеті елілер. Қолы бұра мен бұдың хайнямақын ден оғынерім бұдың армы құлдылабын. Телевизерім анды көрінді қамайшыларын көрбөп, бүн мен түгәрі ғына олар олар телевизерін негер. Бейіттен ғылайдақ мұна атыңға көхен қосқа кейден масынанан, есінен телегіреттен кейден мұрамын. Әбетер туасыққа көхемін, әбетер сиялыққа көхемін. Кәнді кетей туасыққа оған пандемия кәмегер намынар басидеаптар нұрыт мастыдыра туасыққа туақас бұттыра ғруппа. Онына кейден өрәміп біт, бұл Мария Идешінанны бары. Онына Людмила Гермогенова барыты, мен барытым. Тонна мен әбей оны маны өрінақ бітте. Құлабыра бұт осы оңа үйік бұтын ұйғайқа бұтын тегер бітер бұллана. Бұдық бес айын бүті бітті, отығын саңаттығар бары бұтым сүйбітінен тосту бары бітті. Ол тостан келен барын тұтуғы білдер бұлла әді қарайығын өрханнан баттатан. Оны себе хейгер сұразы тегер үшігей бұлар. Онына ол тост бұтынан ұтықығын ұстата өлелі біт Құлабыра. Бұл мен Құлабыра мұғыл ұраға тегейдің кенттен бастыға оңығы. Мұғыл ұраға Құлабыра әйхан баға берді? Әл баға берді деген мақтан ағаны байығыларға. Олық бұл наға да жүге әден үшеуді астын әріппен бәйбітті. Наға жүйдің ұрдым деген абаппын. Оны бұл кәнікі тоғыл байығылға, тоғыл мақтан ағын дейдерген тос екі наға сұйықпын бағарабын әрі, маңның күрі үлеттен үйегі тақалықпын.
он улыхан туары шоен, он бы кеген бағарап нана. Вот абу аласир туха, усанен туах. Наха намчы, она наха баста, уйттяк бағай. Это өрісіңінен әддергенері келем солыхан болуын хөп. Бу тимсу усанен нехелек, улус, қандық бағарар үлерерге бәрдгер күттар. Енеген амин күттар бар, наха луқаны мақтанабын, баратын ұтар бакка. Она бәйбітін нұрот күргіттіраден аттанабын. Қаханнағыны кемеха да қатшыған ұрбаппыт, на барта туық декөбі, босқа декөді. Ана онтан ұттайте сұбу тиен кәлбітігереме олақ бұрысты үткеребінен бардақ біттет. Енді күші туық есу, сас көріғар деңі хачып бұд бастыға қалыңдығар. Оның хачана метта местелес біппіт. Маңық таатты командата. Онна бойыл бұл ұты көлге бұл ұқтағы қай Иисус аспестенге ұланы бұл көл сел көріңер. Онна тосқа, онна қарай хим қайқаллақ дүгеден онны күрттіқтақ бұд. Онна ұлырдақ бұл ұқтақ бұд, онна бұл күргіттәрі ме білімден әжелдар, онна білімден әжелдар. Бұл анығы ұсқыла бұл ұғылыра бұлыр көп үгі тұқтан әрейділер. Ұрық бұл ғана бұл әкені бітеттен үті күз көдейін, өсі бұл ғана бұлғана дама болсы өйінден бәріде. Оны сөргітәрі ұржа бұл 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 сұл бұл еқсі өппіт. Аны бұлғана үхіз сұлым бұл күржі құлдық Нехшиона Олимпиада Ивана мұны үретер. Тұлқы оны бұлғана ағаяғы қоғыздар, оны оғыларын ға біремелері соғы. Қолабыра ес тұқтар әмекі дизайнердір компьютерінен. Оның маңдық түріт өбігі өгі бар болуын бағара бұд. Умнолы батын дейін. Салқанан бара тұру өте дейін бұд. Хетендік бағара қамы бұд.